today. Wina wapanga ngozi pompachi pa trading, pachitika ngozi. Basi wina wake anangosiyimika galimoto yake, wina kubwera mwatalizira kuyiza galimoto, kupondaponda anthu onse, kuponda anthu onse. Koma anthu aja anatengedwa ndi mwini wache wa galimoto uja kupita nawo kuchipatala. Panopa amandidandaulira ali wokha, magadiyani kulibe, akufuna magazi, magadiyani kulibe. Kuchapa mandiyimbira reason why anyamuka bwanji pano ndi ma 20,000, 20 kupita, 20 kubwera, 40,000. Koma anthu aja akufuna chani? Afuna magazi. Ndi chipatala chinakakhala kuti chili pano, sibwezi atathandizidwa, madokotala akula ndi kukhala kwa anthu. Mwakumba pasi ya galu ngati mabubu mulibe mawu. Mukanene ku MRA. You can tell them how I got paid, 'Cause I be hustling all day. Nali ndende, but I'm okay. I'm on my knees, mama, don't cry. Conversating with the Most High. Pafupifupi zaka 5, 5 zapitazo, ine ndidapita ku Chitipa kukaona mlatho, kapena kuti bridge, yomwe anthu ena ankadandaula kuti idawonongeka pa msewu omwe umalumikiza Chitipa boma kukafika ku Nthalire. Dzina la mlathowu Chendo, ndipo anthu ambiri amavutika kuwoloka. Koma posadziwa bwinobwino malowa, pa njira ya kuNthalire ndidakumana ndi munthu yemwe amawadziwa bwino malowo, pakuti iyeyu amakhala dera la konko, dzina lake Mumba. Iye adandifotokozera za mavuto a msewu waChitipa Nthalire, ndipo ndidachezanso ndi anthu ochuluka pa nkhani ya msewuwu. Nkhani ya msewu, kuona wekha zimene zimachitika msewu. Msewu si wabwino yayi. Timangoyendera chabe mafuta. Sinanga ndikwathu. Ndikwanu. Koma msewu ndiwoipa koma. Uwu ndi msewu mpaka Rumbi. Oh. Kafika nyika. Pakapoka. Aba. Awe alira alira antukulira. Tatu yatulombora ndaga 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 taripa bantu bachana. Awe mutofwire twapera twaramba. Ndakhala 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 kuti ase mwina uyu angayendeko, akuti ah, basi ndupita konko ndi kunyumba toke, ah basi. Okoda Luis, uku ndi kunyumba kumene makhala. Kwambiri. Ndi anthu akuteko apulumuka chifukwa chakuti mukupita kunyumba. Chaino chifukwa choti ndikupita kunyumba. Koma munakapanda kuti sikumumvira pamene anthu abwezali pamene pakudichirira. Agona pakapoka tu. Ah, nimaganizaso zomwezo kuti Kuti kumagazi mungogona pamene. Abale anga ali kuti? Ali kumeneko. Ena ake ali apo, kuti ah basi ndingogona. Wa bwana, oh, nthawi ya mvula apa panaphulika madzi kuchoka pasi. Munthu ndiye ukachoka kuNthalire popanda khasu suyenda. Ukafika apa kusekula kansewu kako kudusa, ukadusa anzako sadusa suya. Ah, unde ukuyenda pasi utenga khasu. Utenga khasu. Kuti ukazafika apa nsewu. Uzapange msewu wako. Utapita pasogolopo aliyense amapanga nsewu. Nde timanena zokuti tinaona chithunzi china, amanena kuti apa ndi pa bridge. Apa nangati pa bridge? Ayi, si pa bridge. Bridge ndiyo ili kumbuyo. Ndiyo ili pasogolo. Koma apa pamavuta kudutsa, panali matope kwambiri. Kwambiri. Ah, chabwino. Louis Ng'ambi. Eh, sure. Ah, chabwino. A Louis Ng'ambi, we hope kuti with the new government akonza zinthu ngati zimenezi. Eti? Kuchitikaso kwambiri. Eti? Sure. Msewu wa Nthalire, Wenya, konseko ndimene ndachezera nawo, msewu wawo nditi ndimene ulili apa. One week kukhala momwepo. One week ali apa. One week. One week atatitimira magalimoto. Chinthu chomaliza, ali kumbuyo, chinthu chomaliza, timamva kuti Chitipa Nthalire msewu wake ndiwo ndi umene ku Blantyre, kuti longo kuti mabwana amati kwawo ndikuNthalire, msewu wake uwu. Inde amatuka momwemo. Maempe aje mkwaona Nthalire. Ndiye onse wawo. Wina wina iya ndachezananu bwino. Dziko limva kuti kuChitipa Nthalire prem 1 wawo ndi amene. Muyenda mpanga, muyenda mpanga, muyenda uko. Pochokapo ndidazindikira kuti mlatho udali bwinobwino, koma msewu wawo nde udali mavuto enieni, makamaka nthawi ya mvula. Apa ndidabwerera ku nyumba m'maganizo mwanga ndikuganizira zopeza njira yokonzera msewu waChitipa Nthalire. Patatha masiku angapo ndidapita ku Malawi Roads Authority ku Lilongwe, komwe ndidakaonana ndi akuluakulu akumeneko kukafufuza za msewu umenewu, ndipo mpaka tidagwirizana zokonza malo ovutitsitsa kudutsa pa msewuwu. Iwo adatumiza mauthenga mwachangu ku maofesi awo aku Northern Region, kapena kuti chigawo chakumpoto kwa dziko lino. Ine ndili pompo kudikirira amwene. Patatha mwezi umodzi ndidabwereranso kuChitipa. Ulendowu ndidamutenga mnzanga Mansour Karimu wa K Motors kuti akadzionere yekha za mavuto akuChitipa Nthalire. Pa ulendowu tidanyamulanso njinga ya moto ya nyuwani kukapereka kwa bambo Mumba, yemwe pa nthawi ankayenda pansi kuzungulira midzi pafupifupi 23 kuthandiza ana osachepera zaka 5 pa nkhani ya zaumoyo, pokhala kuti iwo adali munthu yekhayo wa zachipatala ndi zaumoyo pa midzi yonse 23, ogwira ntchitonso mmodzi, ndipo chimathandiza ana osachepera zaka 5 basi, osati kuposera apo. Kaya wakunamizani, mukanene yemwe wakutumani, mukanene akupweteketsani, mukanene, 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 mukanene. Pitani mukawauze zamabodza sandikhudze, mchana Fredo sangaluze, only weapon is the Most High. Mukanene ku police, Fredo Kiss ndi wa peace, young boss with a business, sindipanga za uchisi. Mukanene ku chipani, kodi chimakhala chani kumangopeka zinkhani? Tsiku lomwe tidabweretsa njinga ya motoyi tidasemphana pang'onong'ono ndi gulu la amayi ena omwe amaperekeza anzawo yemwe adali oyembekezera ndipo amasowa thandizo, koma chipatalachi chidakanika kuthandiza mayiyo. Iwo adangomuwuza mayi oyenera kupita komwe ndi mtunda osachepera makilomita 40. Kwa omwe simdziwa mtunda wotalika makilomita 40, mtunda umenewu ndi hafu ya mtunda wochoka ku Lilongwe kupita ku Dedza, kapena kuchoka ku Blantyre kumayandikira pafupifupi kufika ku Zalewa. Iwo adawuyamba wapansi, ndipo patapita kanthawi tidamvetsedwa kuti mzimayiyo wachitira njira. Izi zidandimvetsa chisoni kwambiri. Komatu imvani ichi: patapita zaka pafupifupi 5 ine ndinali m'boma la Machinga tsopano. Wakutumani, mukanene kaya wakunamizani, mukanene yemwe wakutumani, mukanene akupweteketsani, mukanene, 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 mukanene. M'boma la Machinga tsopano, komwe ndimatsogolera ntchito yomanga mabuloko awiri. Kumeneko ndaphunzirako komanso kulimbikitsika kuti anthu amapanga zinthu zazikulu pomwe mmodzi wa iwo wadzipereka kwathunthu kuwatsogolera pochita zomwe zimaoneka ngati nzosatheka. KuMachinga ndamaliza kutsogolera anthu a m'mudzi wa Wataka kumanga mabuloko awiri pomwe tayikamo maofesi pomwe ali ndi zipinda zitatu komanso chipinda chimodzi chophunziriramo. Ngati pamodzi tamanga zipinda 6 6 zogwiritsira ntchito pa sukuluyi. Tsopano mukukumbukira kwanga pa zomwe ndidaziona kuChitipa zaka 5 zapitazo, pompo ndidangoti ndikachoka kuno ndikupitanso kuChitipa, ndipo mawu awa akwaniritsidwa lero. Amumba omwe ndidawaona zaka 5 zapitazo adali odzala ndi chimwemwe pondiona. Achinyamata, mafumu ndi makolo amumba ndi ine tidaonana zaka 5 zapitazo. Olo mwana wawo yemwe ndamuonanso zaka zapitazo wakula tsopano. Komatu ndisadabwere kuno kuChitipa ndidadzera kaye ku nduna wa zaumoyo pa 16 Julayi, lidali Lachitatu, kukasiya kalata yofotokoza mwatsatanetsatane zonse zomwe ndikufuna kutsogolera anthu akuChitipa kumanga chipatala chawo. Ndipo momwayi ndidalandiranso uthenga wa palamya kuchoka kwa anduna omwe adatsimikiza kuti kalata yanga alandira ndipo andiyankha. Padakali pano ndikudikirirabe yankho langa, koma ine ndi anthu akuChitipa mkucheza kwathu tidagwirizana kunena kuti timange kachipatala kakang'ono koti kayambe kuthandiza anthu tikudikirira ndondomeko zonse za boma. Koma iya autiwoyambako kang'ono kanga kang'ono. Chinthu chinabwera ndi boma, chabwera ndi person, the person kanga chepe kamwene motibwera tingoyambako kang'ono. Ena wanena kale kuti kodi sizingatheke kuti uku kuli proposal zikuyenda kunso ziziyenda paja boma imakonda kukhotesa zinthu. Komanso malingana ndi zisankho zimene tili nazozi. Sizingasokonezeke nakalikonse. Ine kwa ine chikhulupiriro ndili nacho choti mumanga, chifukwa choti aja tinasiya kuti amumba timati anamadingo chifukwa cha njinga iji. Mukapita pa tetu paja mukafunsa namadingo mamuziwa anthu amalozawo olo ana achichetere chochi amangolozawo ti namadingo namadingo. Chifukwa chake anthu asangalala kwambiri kumva zoti inuyo mukubwera pano, ndipo sitikukayika kuti zimenezo zichitika. Tili nacho chikhulupiriro choti chifukwa choti munapereka njinga kwa ndani, kwa awo andi amfumu anenanso kale oyimirira asimu akuti awa ndi bwino akhale ndi muzi kuno lina chendo tungakana nawo tumumbale kuno. Ena mwa ife timadana kwambiri ndi amumbaji. Timanena zoti amazikonda kaya chani chani kuyankhula zambirimbiri. Apa akhala mdaliso wa chendo amumbawo, chifukwa izi zachitika chifukwa cha iwowo. Kupanda iwowo amumba sizikanachitika kubwereza chipatala. Komanu mwapang'ono mwapempho lathu lija kenakache tikhale ngati tayimika kenakache uku tikudikirira kuti akamasiyankha za zikuluzo zizibwera, koma pena pachepa tikhale tikuthandizika ndikunama anthu. Chifukwa tu mtsiku ili ndidamva nkhani yomvetsa chisoni yomwe idachitika masiku 2 ine ndisadafike. Ndikumva chisoni, awa anandikumbusa angakhale kuti nakubisani naziwa kuti mukhumudwa kunokonda luzapo anthu about 4. Reason why, inclusive of ma twins kumwalira chifukwa chanji? Munthu kumomfusa kumamuona alibe kena kalikonse kuti akuzunyamukira awa nena za 25,000, koma iyeyo panyumba pa iyeyo ali ndi dishi yake ija yokachirira kuchipatala, anagula timsalu tija tokachirira kuchipatala, koma kufuna kuti anyamuke apite kuja kwakadikirira ndi ayenda bwanji, alibe ndalama ina iliyonse. Basi mpaka zimayiyo kukaberekera ndithu pa trading penipeni, ana aja kumwalira pa trading penipeni. Wina wapanga ngozi pompa pa trading, pachitika ngozi. Basi wina wake anangosiyimika galimoto yake, wina kubwera mwatalizera kuyiza galimoto kupondaponda anthu onse, kuponda anthu onse. Koma anthu aja anatengedwa ndi mwini wache wa galimoto uja kupita nawo kuchipatala. Pano pamandidandaulira aliwokha magadi alikulibe, akufuna magazi, magadi alikulibe kuchapa mandiimbira. Reason why, anyamuka bwanji pano ndi ma 20,000 aja, 20 kupita 20 kubwera 40,000, koma anthu aja akufuna chani? Afuna magazi. Ndi chipatala chinakakhala kuti chili pano sibwezi atathandizidwa madokotala afuna bwino. Nde kukhala kwa anthu aja amuwaliki anthu aja pali mwana wa under 5, azimayi 3, yeah? Ndi amuwaliki kuti chichitike ndi chani? Ndikungopemphera kuti Mulungu chonde uchione chifundo, anthu abora akhale ndi moyo asamwalire. Reason why amwalira chifukwa chonena kuti ndife amphawi, chipatala chili kutali ndi ife, chinakakhala kuti chili pafupi bweza nakathandiza mwachangu. Madokotala kuboma kuja amagwira ntchito, koma malifero ambiri amachokera kuno chifukwa ndikunoko ndi kumene kuli mavuto. Ana aja amene apondedwa aja izi pano pamadripa kupangira nanga ife pano ife tinalekezera pomwepo chifukwa boma limakuuza kuti uli ndi malere ugwira ichi olo umachiziwa kana unaphunzira mklasi amakuuza kuti uzilekezerawo. Ine si nesi, ine si dokotala, ine si clinical officer, ine si medical assistant, koma ineyo basi wanga omwe uja HSA, kuchoka pa HSA anditumiza ku sukulu akuti mukhale community health assistant. Ine ndidawalonjeza kunena kuti kuyambira pa 1 September ndisamukira komweko kufikira titamaliza kumanga chipatala chathu chaching'ono. Tikatha apo tidikira mayankho a boma lathu kuti tiyambepo chipatala chachikulu kuposera pang'ono zipatala zija timati ma district hospital. Indetu chipatala chimene tikufuna kumanga kuchitipa chikhala chachikulu zedi. Ntchito imeneyi ndidzayitsogolera kwa zaka zosachepera 3 kuchitipa. E Khristu. Banyake wasekanga, banyake wasekanga. Mbile, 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 kose, kose, mbile, wina moto matendo.